Lantoina Som Halamasingariba Lohombuya Famsa Istana Yabirabra Hoi Yajare Hunching Habawada Hiktokchaba ngamdre Lantoi Yamna Chinglemna Aduma Makataraglami I say Kuramamino Habadudi Som Kambirabra Chapchabadi Kangjade Hoi Nupitira Mabadubadi Kangze Ada Kaisukai Degidi Hausikan Ngausinaba Kuli Chaba Nupa Machasing Duda Yumpando Seru Nupiana Tiramasu Ichalay Basunade Ngausu Ngausinadaba Sina Farihaina Kanje Miradi Kaisukanda Ichancham Naijarak Pani Magi Haibabu Walot Paite Manangang Nibadu Dong Dong Hekta Haibini Hoi Pare Songya Pamani Somna Fani Habada Adum Tawbira Adubu Aigi Nusibadi Machet Ama Faw Fangani Habadi Mangda Faw Mambiruno Manglaknagani Haizari Asi Item Laga Mafamadu Thadoktuna Chetkre Mira Piroinaba Mitjenga Magaloinana Yengduna Lehawi Machindasu Tabna Soli Aina Nangbu Thamoi Sengna Nungsize Habase Nangsu Nongmadi Soidana Khambirakani Matmda Ai Warasu Wana Ngaijake Dada Asumna Matam Karanidi Hausinkre Lantoisu Upai Lektre Mamana Kanna Haiman Badagi Lohong Badu Yare Ritana Aidiba Lohong Base Ngasingmag Ihoningeda Imaudo Uning Banalore Lantoidi Masadu Hainadaba Mafaurabani Adubu Mamagi Mangda Nokningda Chimbal Life Chingaga Asemamino Ama Nolai Aduga Hari Akoi Mana Mamo Bamasidi Kaidairane Pamdradi Kainone Nang Bungarabo Imana Bisingidi Masufangabane Aigidi Kadai Sidabu Haraudradine Aibu Kapwabro Oh Harawara Asi Item Naga Magika the Jankre Rita Machinda Salawi Tida Angaoba Sidi Asuk Nungaiba Mikupse Amughana Lakani Haiba Aitazadre Urina Nupa Lankhiba Dagidi Aikoigasa Kausina Kidana Yumdagi Mapanga Tolo de Gamandeko Lantoina Yare Nangama Yampakte Kunam Sinane Tajilakbabu Pilo Ibonang Urisu Lagnare Yare Aise Noisai Oina Uraba Nang Tumina Ngakalayo Yam Ngangdoriba Male Hoida Adubadi Kangaraba Ngaktane Yare Lepo Habane Karangangade Hoi Ngangjare Asumna Asum Matamadi Kambayadana Adumak Chetkibana Ngasi Lohongba Numitni Lohongba Loreduna Tilamba Miyamdasu Mayumaki Pangnakre Ritana Ibunga Nangbu Chakchana Batarasila Odana Hoima Lage Ngihag Laireba Matung Lantoisu Chakchaba Loreduna Thokre Ritana Bema Lao Chakchana Batarase Koisu Asumna Chak Ising Chaba Loreduna Mira Chariba Mayamadu Lusili Bema Nangbu Waranine Potaro Yanida Mama Wadiye Loidore Kon Sidang Pingaga Sidang Lusilamaga Dumrage Hoi Adudine Imasu Potarurage Hoi Mama Asumna Mirasu Kolifing Baloreduna Makoi Kada Kakatre Adubu Mirana Changlakpada Lantoidi Leiramde Kaida Legi Haina Koyengi Adubu Ubako Balaiti Adubu Masu Horen Changjira Anikanduna Wana Wabaga Tumtakre Lantoi Makoi Anigi Tainigi Ka Dudalay Sumngiha Wakalamadangihag Layraba Male Mana Gyal Tarakbada Phone Gi Screen Aduda Yengi Yamna Diteng Banatri Pung Baro Makai Tabadang Iramli Masu Ka Aduda Pamunga Matai Pamunga Duda Kakatuna Kanagumba Magi Photo Ama Yamna Nungsina Thawai Tana Yengjari Momon Chutari Matomta
Asumna ngihak yenglamlaga photo aduda mathada chena konduna tumthakre. Ayuki matamni pung manga muk taramli Mira mamit adu noiraga phamungdagi koima maraduna mama bu kaurei. Mama nungalaba koigino wasidi ay hawdorokpidena. Mana nganglibasing adu khumaktaba aduda yamna sauna fuk hawgalai aduga akoiba adu koyeng yengi. Adubu magi wakhal lale khangjarakpada yamne kaijarami. Mane kairi basi atay karisu nate masa yumpalabi mau amani mana ngasaidagi ngangliba mayamadu magi mapurebana taram lali khanbada yamna ikaidana. Adubu mamitu chapumu laukthurei aduga wakhalda khalli. Aina golisi thengman khrabajala dadubu hagor khrajalo natraga ngasaidagi changaktabra magise aibu tasengna waroribra. Asi hairaga masu washroom da changduna masa sengdokpa loireduna makhada kumtharei aduga imung mangol sit sengba taiba nanba thabak pumba loireduna atiyada tarang thogliba korong magi mafamda yaifamogon pinabiyu haina thaunijari. Rita mamauna tauriba adu thawai tani yengjari. Aigi mause nungsikreda asuk nungsibai mausibu kadaidagi laurudoino. Mirasu duk thanba loireduna imungda change taubada manemna mangonda mamon noktuna yenglaga leiramba aduda kaidarage ma kaisu tawdeda imause nungsi mandana yengambane. Mirasu nofetaraga mama hakchang chingdokpiruro ai cha puthorage. Hoi nangdagi hana piro. Hoi ma asi hairaga mathakta kakatkre aduga magi kada change taubada ure lanthoina thainigi ka adudagi tholakpa adu. Adubu Mira thoine henadi khanjilude magi tokfam thokpa adumak tauri. Magi kada mafi hongi adu loiraduna amuk makhada kumtharei. Mapuroibagi cha adu puduna amuk karei. Adubu ngasai mapuroibana tholakpada ka aduda change haina khong thangjinge tawi. Adubu nanghaude tunglomdagi khon kanna laurei. Mirasu khangpre khangna mamai adu leithorei. Adubu laurei badu atai kanasu nate lanthoini. Kaidawano nangna change tawrido nangna sagi ka leitabra aina piriba kada nangine aduna taba sigi kasida changbyaroy matung changamaba ai fatte haino. Mira ipang pangna hairei asika se changba yade haisa kai lege kaigino yadrisa. Lanthoi yamna sauna yaroi haidi yaroi nang adu hangbagi nathau nate nangi lefam thokpa adum leyo. Hoi phare changare ado secha ai thakningde ai cha thakte. Oh ai khangna tawni. Asi airamlaga masu mamagi manakta lai. Kaidarage chada mu pukhraga amuk purei sibo kai hairake bungona. Dana madi cha thakte hai mama. Rita wahadu tabada adum khangle machana mamau asi pamde yaningda haiba adubu mamau nungai khirei haina wadusu masu makhatarei. Ihe aisune hekaurure ibungodi cha thaktabane imadi masai haige taraga adum kauredana nang imabu waroganu ko warogde daima kai yorodono soiba base thamanga manati. Hoi adune asumna mani mamaudu harau-harauna chak thongba hokre. Ma ai chale asi haiduna gari sodu paiduna lanthoi sumangda leiriba gari adu thauduna chatkre. Haima chak chadana chatkre ne mase thida Angaoba se. Hai bema ibungo sibu nangwanda kai chakani hairamge
luhongba tha fadri faudi yumdagi mapan thokano thabakto khara lepu haibani adusu yade mana tariba masibu kamaina ngangna doino aibu khangdrine ma aingondadi kisu hairamdi karino mana tauribasiba ma handalakisano ima tawge asamna chagi sing chaba loireduna mirasu magi kada asum phamlaga phone adu yengduna leirami adubu ma wakhalama lagladuna fok agwali aduga thoklai adubu yamna ngakna yengduna lei machindasu tapna soli karigino mana sogololisiba aina ngasai changi tawbada mana adu yamna sauriduna karige ka sigi manungda kari kari lebajana aruba che changa lebajala adu sumande karigumba pot amadi sodana leramgani asuk chichina thamibasinadi asumna yengningba ma faureklami mina paigano tawgano haiba potsina heli yengningba painingba haibadu adumakni ngasi miragi mafamda thogliba maram masina mahak amuktangdi yengge haiduna chapchana mabungninda lepkhre urina mawono bidubu kamdauge yam taningdeko nangama aduwada adum ngangle phagi phagidagi sum saurtoine sumangbane yadraba yam kairaba kai hoise pharese panda panjaroi thanks Pare, nang swalo, aisu hannaba tarage. Hoi hoi. Asumna urisu mayumda hankre, lantoisu mayumda yauraduna, magi kada changi haina tawbada. Hai, nang kaida chale, ngasai ayuktagi chatkibaduna haujikta halaisiba. Thaba ama chalubane. Kai thabakno, nangbu tha ama liplaudaine. Ima, yadabagine. Rita saurapna ngarang dala iba imausina karino khandoisibo adu khangdabra nangba ima aina thabak chatpaga maga kari mai lenage ado nangna mangonda thabak chatlamdaida phajana hairamaga chatpa yadra kaino imana haiduba aina chatpa thabak khudimakta sum hailegadra imana haibada aina yakibane aduna nachana haibadasu imana yabiyo asi hairamnaga magi thokpa mataraga changkre Rita ningamda sonduna leowi mayum maikei palaga khara fagadra haina tarubasidi hena kok saba tare karino aina hauzik thaugadoisibo icha magi haktakta norok tai icha magi haktakta sorgar kai icha phataba chawba ngaiba iwa phataba siba ngaiba haibado hek chumidako ai ngasaidagi ngangnariba mayam adu mirasu taribani mahaksu mathanda khanjai aise yamna fatrabra ai lebase yamna yetlabra ai kari irana asugaba chaina ama bibiriba mamangi mapokta aina kari lalubagino asugaba chaina se bibiriba asugaba chaina se kayang kuina khang khwai bana asumna asum matamna kanabasu ngaide matam madi adumak lepa leita chatpana mira amadi lanthoi makhoi anina lohonglakpa chahi fare adubu ngasi faubada lanthoi yungawdaba numit ama fauba yaukhidri mirasu milupirang kangdana adumak awaba mayam asi mayoknajari Rita makokta makut haptuna cheningbama haibadumak oire machana numit chupa chagani thakani haiba khangdaba makai ngaudana lei mamausu nongmata haraumi noktamdri karamba nupi oibina nungaigani mahaki anisuba isor magni khanjariba mapuroibana adumna thoksabidraba karamna khangba ngamgani nupi oibi khudingmak fana laire boysanu mane makuna otpanai batawsanu nupi ado warabasu wana kaplabasu kapna magi aroibi pangal fudoktuna khangba ngamgani adubu mapuroibana mirabirabi nupi oibi mahakti khwaidigi atonbi nupini mapuroibana mirabirabada nupi oibisingdadi khangbagi pangal leitre
adumakni ngasi miragi mafamda thogliba. Fana maning makuna luna taubisanu mapurebana hek mirai birakpo numito aduna magi aroiba mikupni. Lanthoi yu ngauraga mangonda famduna lay. Hoi ma, palem nungsibiya. Nachana koribase tadrabo. Ho palem. Rita yamna sauna. Hai, nasakto ningde. Chalo, imongda yamna thuna changkro. Kaino imana haidubo. Nachana pa ay fawba hingningdraba ko. Palem, kamalli ko. Palem gi thamoi do. Minungsi machet amma fawba yaodraba. Ima gi thamoi dubo. Ichadi maramok paichanina nungsibana loirene. Aduneba nachaba nusidradi kaino ne ma. Hai, nang yamna thuna ne changkhre mungda. Mina uraga ne yami kai ko. Akhoi ma sidiba. Nacha ise mitmangda nacha ne haibai kairadi. Aibu piklingai da hakto piramu yadra. Hai, nasakto yeningde. Lao, aduda wathi ngang leino. Asamna Ritana machabu samduna imungda pusinbiraga magi kada change taubada lanthoina. Palem nusibya yarni. Aibu mina uraga angang sadana chatpa faw mamana sami hainarani. Ay adum changjarage. Asi hairaga magi tonganba ka aduda changki aduga thong adu satlon sinki. Taurisi yengone masibu ay kamaina ngangnadoino. Ayne ayda seasoninge ko. Asi hairaga masu magi kada kumtakre. Lanthoi phaglang aduda kari no khara yengi. Adubu khangaude tunglamdagi. Baba, Lanthoi nungsina machagi khajaida chupi. Baba, nang ay nungsibra. Nungsiye, kaigi nungsiroidono. Ichana pungen heli nungsiba. Aduga karigino asukuiba matamsa aibu thadokliba. Nongmatasu aigi naktasu lakpide. Nangdi aduna aidi baba nuside. Mamana hena nungsiye. Mamadi nungtigine aibu kholaga kapi. Macha thoi. Babasu nangbu nungsiye macha thoi. Asi hairaga machabu konge taubada angang adu fatchong thoki. Aduga machin machaduna hairai. Kola kono aidi baba nuside mamana hena nungsi. Asi hairaga angang adu chenki. Macha thoi. Masa adu hamang na pululupaga leirami Lanthoi.